Hi, everybody. Welcome to the new episode, and actually, it's the second season of our show, English at Work. My name is Vic. I'm over here, My and name the is my person name is next to B. me. Hi, how are Hello. you? I'm good. Okay. Where are you right now, B? I'm at home in a quiet corner in my house. That's cool. Yeah, so working from home and have been working from home since before Songkran actually. อือหือ Yeah. Where are แล้ว you, รู้สึกเป็นยัง Vivek? ไงบ้างรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ Um, right. I'm okay. I think adjusting to the environment of being at home and having to work and balancing between my mom calling me, my dad calling me, my dogs running up to play with me, and of course, work and all the Zoom meetings, อือหือ Microsoft Team meetings, อือหื WebEx อ meeting, whatever other programs are being used for video conferencing. Yeah. And right now, for those of you who are listening on the podcast application, we're currently zooming. เราใช้กริยา to zoom อย่างนี้ได้เลยไหมครับบี I think it's widely used enough for us to be able to say that, Vivek. We are zooming. Yeah, because we used to say like we're video conferencing, or we're Skyping. video chatting อือหือแต่ตอนนี้ Zoom มันเป็นที่แพร่หลายแบบแทบจะที่สุดในโลกตอนนี้เลยใช่ไหมครับ I think so. เพราะฉะนั้น English at Work นะครับในเอพิโซดนี้ถ้าสมมติเกิดฟังอยู่เราขอเชิญชวนนะครับให้มาติดตามดู Zoom session ของเราบน YouTube นะครับซึ่ง by the way we have the brand new channel especially for the English content เรากำลังพูดถึงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็คอนเทนต์ที่จัดเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับเราก็เลยแยกช่องออกมาจาก The Standard Podcast ซึ่งช่องนี้ชื่อว่า KND Studio ก็คือมาจากคำนี้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็ English at Work ก็เป็นส่วนหนึ่งของคอนเทนต์ช่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมติเกิดยังไม่ได้กดติดตามนะครับหรือว่ายังไม่เจอเราบน YouTube Search ได้เลย KND Studio or you can search for English at Work podcast แล้วถ้าสมมติเกิดเจอช่องเราเจอวิดีโอตัวนี้แล้วฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องที่เราเพิ่งจะเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ครับบีครับ English at work ตอนนี้มันจะเป็น at work แล้วก็ at home ด้วยใช่ไหม Yes, I think so. และอย่างห Where นึ่ง are ที่ you, ทุก Vivek, อะ right ไรนะค now? รับ Where are you Oh right I'm now? at the standard right now I'm in our small studio over here yeah Okay. all black as you can All see black. Yeah, actually Looking we have good. two studios. We have the big one, which is like brighter, like with a bright walls, but this one is like smaller and with a dark mode. Oh, I So see. yeah, so we've got two mood for you to choose from. Nice. Very Yeah, nice. วันนี้อย่างที่บอกครับEnglish at Work พาคุณมา work from home นะครับตอนนี้ทุกคนต้องอยู่บ้านกันทำงานจากที่บ้านแล้วสิ่งหนึ่งที่คุยกับบีไว้ก่อนหน้านี้ก็คือว่าเราต้องใช้วิดีโอแชทนะครับหรือว่าเราต้องวิดีโอคอนเฟรนซ์กันตลอดเวลาเลยแล้วบีเองก็แชร์กลับมาว่าสิ่งหนึ่งที่บีรู้สึกคือมันเป็นยังไงฮะการประชุมกันทางซูมมันทำให้เราเหน็ดเหนื่อยกว่าปกติเนาะ I think there's a term for it, is it, Vivek? I think Yeah. I've heard the term. It's called Zoom fatigue Yeah. or Zoom exhaustion. คำว่า fatigue มันคือความล้าใช่ไหมฮะ ใช่ รู้สึกเหนื่อยล้า เหนื่อย exhaustion ก็ exhausted ก็คือ so tired super tired นั่นเองand why do you think that is Maybe it's has to do with like screen time. Like you have to keep staring into the screen all the time and you have to sit in one place all the time. And then I think when people schedule Zoom meetings, before we would have buffer of like
time, right? Like we would travel, so travel time. So one meeting to another, we might have like an hour and a half between the meetings. But now when we're working from home, everybody assumes that it's like, okay, you can just, 5 minutes and then jump into another meeting. So back I to think back, right? back to back. So what ends up happening is you have a schedule of, when before you could squeeze in maybe 3, 4 meetings. Now it's one every hour back to back with no Yeah breaks in between. Yeah, it's yeah so tiring. จริงครับ Mm, เพราะว่าถ้าสมมติเกิดอย่างน้อยเราต้องแบบขอหยุดประชุมแรกแล้วเดินเข้าอีกห้องหนึ่งเพื่อไปประชุมที่สองหรือว่าเดินทางเพื่อไปประชุมอีกที่หนึ่งมันก็จะมีเบรกระหว่างนั้นใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นว่าอ้าวไม่ต้องเดินทางแล้วนี่ you have no excuse of like having to commute or having to travel to from one place to another so people might assume or you subconsciously you kind of schedule your own meetings like back to back yes. So you โดย try ที่ to เรา squeeze ลืม a lot more in than ใช่ maybe your brain and mental state can handle. อืมงั้นถามบีว่าเคยประชุมซูมจำนวนมากที่สุดต่อวันกี่ครั้งครับ How many Wow. meetings The number that popped up for me is like 6. wow that's a Yeah, lot but นะ I'm not even sure if that's a lot for people these oh days. I yeah think is it a lot? Yeah, people these days seem to go even more than 6, I've heard. because I've heard 19 I've What? heard like 16 meetings Are you yeah serious? yeah and that's crazy right Wait, how many hours is in a day? I know Oh, but it's not a long meeting but even though it's okay. not long even though they are not long meetings they're still tiring I mean That's true. Because you have to yeah switch your brain, right? Like you're talking Mhm. about this, now you got to prepare for another meeting, Mhm. switch your brain, and you Mhm. always have to be on. I think working remotely these days, it's like reinvigorated the terms like, always on. I think right Mm. now we're even more on Yeah. than in the Uh, past because now everything is right. online. So we have to be always available to look our best in front of the camera. Oh yeah. For like a Zoom meeting all day. Uh, Yeah. well, but Mm, okay, you know what? Let me take off my mask. Oh God, it's so hard because well, right now we are in two different places. We can do this, but for the new normal, if there like more than one person in the room, we will have to always wear masks. And Nong T and I just did that like for the other show for community podcast as maybe. well. So we have to wear masks and wearing masks while trying to talk and not sounding like you're out of breath is pretty pretty tricky. Yeah, Pretty but hard. that's Yeah. another thing we have to get used to, I guess, in this age of like pandemic and stuff. Well, สำหรับคำบอกว่า Zoom fatigue หรือว่าZoom exhaustion right ลองไปเสิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเผื่อว่าจะมีอะไรที่ช่วยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราได้บ้างเขาไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจใน Stanford News นะครับเว็บไซต์เดี๋ยวเราจะแชร์ไว้นะครับที่ description ลิงก์เข้าไปแล้วก็ลองไปอ่านเวอร์ชันเต็มดูได้ The article is called Stanford researchers identify 4 causes for Zoom fatigue and their simple fixes นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของทำไมเราเวลาเราซูมมีตติ้งกันทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้นะครับเขาให้เริ่มต้นจากการถามตัวเองต่อไปนี้สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ซูมกันตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนนะครับถามตัวเองว่าข้อ 1 ครับ how exhausted do you feel after video conferencing นะครับข้อ 2 after video conferencing how irritated do your eyes feel รู้สึกสายตาแบบมันเคืองตาแค่ไหนสายตามันล้ามากน้อยแค่ไหนนะครับอันที่ 3หลังจากประชุมซูมเสร็จแล้ว how much do you tend to avoid social situations หลังประชุมไม่อยากจะพบเจอผู้คนอีกแล้วเลยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าข้อ 4 how emotionally drained do you feel อันนี้คืออะไรไงครับ emotionally drained can you explain describe I that think, feeling yeah, sure. The word drain is like you have none of it left เหมือนมันไหลออกไปใช่ไหมคะพี่วิก so emotionally drain is like you use so much of your energy and you have nothing left at all. Yeah.
ก็คือทางเรื่องของพลังงานและอารมณ์มันเหือดหายไปหมดเลยนะครับกำลังกายอาจจะยังมีแต่ว่ากำลังใจนั้นไปหมดแล้วนะครับและอีกอันนึงคำถามที่อยากให้ถามตัวเองก็คือ how often do you feel too tired to do other things after video conferencing อยากจะให้สิ่งนี้เป็นสิ่งสุดท้ายของวันพอซูมคุยงานประชุมกันเสร็จปั๊บนี่ไม่อยากทำอะไรต่อเลยถ้าสมมติเกิดคุณตอบคำถาม5 ข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับมากกว่า2ว่า yes นะครับหรือว่า a lot หรือว่ามัน is so bad for me นั่นก็คือคุณอาจจะมีปัญหาแล้วนะครับทีนี้เขาให้เขาเรียกว่าคำอธิบายมาทั้งหมด4เหตุผลด้วยกันนะครับว่าทำไมหลังจากที่เราซูมเยอะๆเราถึงรู้สึกแย่มากๆข้อ1เขาบอกว่า excessive amounts of close-up eye contact is highly intense like eye contact via Zoom is that Yeah. what they mean Yeah. interesting เขาบอกว่าin a normal meeting people will variously be looking at the speaker taking notes or looking elsewhere แต่บน Zoom เนี่ยมันเหมือนกับเราถูกบังคับให้ต้องมองหน้ากันตลอดเวลามันก็เลยต้องจ้องตากันตลอดเวลาซึ่งเขาบอกว่าถ้าสมมุติเกิดมันเป็น real life อะเขาบอกว่า when someone's face is that close to ours in real life our brains interpret it as an intense situation that is either going to lead to mating or conflict I like the mating part yeah คือถ้าสมมุติเกิดคนเราใบหน้าใกล้กันและจ้องตากันเยอะขนาดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร่างกายเราจะตีความว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ intense กำลังตึงเครียดซึ่งอาจจะนำไปสู่การผสมพันธุ์ไม่ก็การต่อสู้คือถ้าเกิดจะ intense และใกล้กันขนาดนั้นแล้วถ้าสมมติเกิดเราเป็นแบบนี้บนซูมเยอะๆตลอดเวลากับคนจำนวนเยอะมากโดยอัตโนมัติครับมันจะทำให้ร่างกายเครียด because That's the you're looking explanation for the eye contact right yeah I see yeah. and you're เพราะ also มันเหมือนกับ looking สม for มติว่า more เวลา than เราซูม one กันแล้วถ้าไม่ได้สบตากันหรือว่ามองไปที่อื่นปั๊บเนี่ยคนจะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบเฮ้ย are you listening to me มันจะรู้สึกอย่างนั้น มันก็เลยจะต้องทำให้รู้สึกว่าต้องใกล้และสบตากันตลอดเวลา is there a solution for this though Yeah they said just take Zoom out of the full screen option and reduce the size of Zoom window relative to the monitor to minimize face size okay or should you ก็ just คือว่า nobody turn on their camera well that could be done sometimes but not all the times because of course we still want like the interaction and we want to look at faces right but it doesn't have to be that big that's true okay ก็คือ yeah. ห่างหน่อยอย่าเข้าไปใกล้มากเช่นเขาแนะนำอย่างนี้นะครับว่า you might use the external keyboards ไม่ใช่คีย์บอร์ดที่ติดอยู่กับจอที่คุณใช้ซูมแต่ว่าเป็นคีย์บอร์ดอีกชุดหนึ่งซึ่งทำให้คุณสามารถอยู่ห่างออกมาได้แล้วก็พยายามลดขนาดหน้าจอนะครับให้ใบหน้าของคนที่เรากำลังคุยทางซูมอยู่ด้วยเนี่ยเล็กลงมันจะได้ไม่ดูแบบ like in your face all the time That's a really good trick yeah แล้วอีกอันหนึ่งข้อ2นะครับเขาบอกว่า seeing yourself during video chats constantly in real time is fatiguing โอเคการเห็นหน้าตัวเองตลอดเวลามันเหนื่อยใช่ไหมคะพี่บิ๊กใช่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย so when you think about it it's very true and it makes a lot of sense because in your real life you don't see your own face all the time right ลองนึกภาพว่าไม่ว่าเราจะเดินไปไหนคุยกับใครแล้วมีคนแบบเอากระจกมาดักหน้าเราตลอดเวลาให้เราเห็นหน้าตัวเองตลอดเวลา so that's not natural right No, not natural at all. And I think it's tiring because you have to kind of, that phenomenon when people walk past a mirror, they always like tend to look and make sure they look okay, like adjust. Yeah, you have to check yourself out in the mirror. Yeah. So when you have that all the time, I can see how it's tiring because you're always, not only are you checking the person you're talking to and how they're responding to you, you're also checking yourself to make sure, is my face adjusted correctly? Yes, do exactly. I look okay? Right. Everything. Yeah. You're right. It's a lot more to do now
when you're talking. You're not just talking and trying to get information from them. You're also making sure that you yourself are giving off the right information. I right could see how Mhm. that's really tiring. And So basically you want yeah. to look good, you want to look like presentable all the time because it's like you're on the screen now, it's not in real life, and this is being recorded too, and you want to make sure that you look like decent, to say the least, right? Yes. Mhm. Now I'm like very self-conscious. I'm looking at Yes myself now all the time when you're saying ใช่ that. คำ So ศัพท์ what คำนี้ดี self conscious it means what how do you describe the word self conscious self-conscious to me it means like you're ระแวงป่ะคะพี่บิ๊กเกี่ยวกับตัวเองเหมือนภาพลักษณ์หรือแบบ อืม คือระแวงเกี่ยวกับตัวเองอ่ะ เออ มันจะมีความไม่เซลล์ขึ้นมาเนาะมันจะมีความแบบเฮ้ยคนกำลังมองจ้องเราอยู่แล้วเราโอเคหรือเปล่านั่นคือแบบ self conscious ตลอดเวลานะครับแล้วเวลาเราถ้าเกิดเราต้อง on zoom หรือว่า video conference ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเราจะต้องอยู่ในโหมดนั้นทั้งวันทั้งคืนคือต้องคอยเช็คตัวเองตลอดเวลาว่าโอเคหรือเปล่าและนั่นคือสิ่งที่น่าเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้น the obvious solution is like to hide self view button just click on that button hide self view มันมีปุ่มที่สามารถจะซ่อนหน้าตัวเองได้คือแล้วก็แค่มันก็จะเหมือนเป็นธรรมชาติในการพูดคุยคือเวลาคุยกันพี่แค่มองหน้าบีคนเดียวไม่ต้องมองหน้าบีแล้วคอยเช็คตัวเองมองหน้าบีแล้วคอยเช็คตัวเองมองหน้าบีแล้วคอยเช็คตัวเองมันจะได้ไม่เหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ปิดวิวของตัวเองซะบ้างนั่นเอง Okay. นั่นคือ like good tip. I think I'll try it. Yeah. Especially when you're presenting, right? If you have a big presentation and you have self view on, you're not only think about what you're presenting, but also thinking about whether you look okay all the Yeah. time. So it really distracts from the content of your presentation. I think that's ครั a บ good tip. Good tip. Yeah. แต่ว่าก็ก่อนที่จะปิดเนี่ยก็คือ make sure ว่าโอเค the lighting's good and your position in the right place and the right spot and okay everything okay and now you hide yourself from the camera I mean from the screen Right, just like what you would do in a normal setting. Like you would check Yeah. yourself in front of a mirror before you go up on Yeah. stage. It's the same Right. thing. But then when you're giving Exactly. presentation, just focus on your audience and that's it. right Yeah. ใช่ครับเนี่ยตอนนี้กำลังพยายามมากๆว่าพยายามมองหน้าบีแล้วไม่มองไปที่ตัวเองยากเหมือนกันเนาะพี่วิ ยากเหมือนกันเพราะว่า it's right there in your face so you can't help but look at it right อันที่สามเขาบอกว่า video chats dramatically reduce our usual mobility mobility ในที่นี้คือการขยับร่างกายใช่ไหมคะพี่วิ ก็คือเหมือนกับที่บีพูดตอนแรกว่า you have to like sit you have to be there you can't go anywhere ก็คือคุณต้องนั่งอยู่กับที่นานๆแทนที่เราจะได้แบบเดินไปเดินมาหรือว่าอย่างที่บีพูดตอนแรกเลยว่าพอเราเปลี่ยนสถานที่บ้างครับเปลี่ยนห้องประชุมบ้างต้องเดินทางเพื่อไปประชุมอีกที่หนึ่งบ้างมันก็ยังได้เคลื่อนไหวแต่ทีนี้พอเราบอกว่า schedule zoom ของเราแบบติดกันแล้วก็รู้สึกเหมือนกับเราไม่ต้องเดินทางอยู่แล้วเราก็จะลืมไปว่าเราไม่ได้ลุกมากี่ชั่วโมงแล้วI think it's even more than just like being in a meeting room because sometimes you might think being in a meeting room also reduce mobility, right? But at least in a meeting room, you can like, lean back on your chair, you can like change your position. But when you're in Zoom, you kind of only have this box, right? Yes. Like this amount of space. So you can adjust, yes. but then if you like want to stretch and now I'm out of the frame. Yeah. Yeah, exactly. So I think it's even more. So my trick is like to try to have more than one space where I would go to Zoom. So I would kind of designate like maybe 2 areas. I like one in the house and one in the garden outside my house. Yeah, because I need some sun and some green as well. And hear some birds chirping as part of my Zoom meeting. Yeah, so I try to move as much as I can and change the space a little bit. แล้วก็อาจจะมีเขาบอกว่าอีกอันหนึ่งที่แนะนำนะครับ turning one's video off periodically during meetings is a good ground rule to set for groups ก็คือคุยกันเลยครับว่าถ้าสมมุติเกิดเราอาจจะต้องแบบประชุมกันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเปิดกล้องกันตลอดเวลาก็ได้นะ
เป็นเป็นพักๆเนี่ยสมมติว่าบาง agenda บางประชุมที่เป็นประชุมเล็กหรืออะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเปิดกล้องก็ไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ แต่ว่าต้องตกลงในกลุ่มนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องมองอะไรสักอย่างบนหน้าจอไหมเราต้องมีการแชร์สกรีนกันไหมประมาณนั้นนะครับข้อ4เหตุผลสุดท้ายซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทันนึกเหมือนกันนะแต่ว่ามันจริงมากคือ the cognitive load is much higher in video chats the cognitive มันคืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องการรับรู้ความเข้าใจใช่ไหมครับเขาอธิบายอย่างนี้ in regular face-to-face interaction, non-verbal communication is quite natural, and each of us naturally makes and interprets gestures and non-verbal cues subconsciously. But in video chats, we have to work harder to send and receive signals. มันเหมือนกับว่าพอเราอยู่กันต่อหน้าตัวต่อตัวเนี่ยเรื่องของอวัจนภาษาทั้งหมดมันจะถูกส่งแล้วก็รับโดยอัตโนมัติแต่ว่าบางทีการพูดคุยกันผ่านหน้าจอมันไม่เห็นเพราะฉะนั้นอย่างสมมตินะครับว่าถ้าสมมติเกิดเราอยากจะให้อีกฝั่งหนึ่งรู้ว่าเรากำลังรับรู้อยู่เนี่ยแล้วก็ต้องพยายามมองไปที่หน้าจอ and maybe you have to nod like this and then you have to like gesture like more than you naturally and usually might right นั่นคือสิ่งที่มันเหน็ดเหนื่อยมันเหมือนกับเราต้องแสดงตลอดเวลาเพื่อ make sure ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าเรารู้สึกหรือว่าต้องการจะสื่อสารอะไร Yeah. I love this one. I think this is the main problem. That's why you feel so tired when you try to like run workshops or run meetings, brainstorm meetings, because sometimes you're saying something and then the other side is just like yeah. You know, and you're like, did I say something wrong? Am I very boring right now? And it could just be because they're just like resting at the moment. Because before we're not used to just seeing, you know, expressions of people so close up. So I think I really like this one. Or these days when sometimes we Zoom and we're in office space or outside, and then we have an extra added bonus, PB, of a mask. Yeah, like I know. Now we don't know. Now I can't even tell, whether or not you're smiling or you're like smirking at me or you're like เบะปากอยู่หรือเปล่าวะ Yes. Yeah. So I think it takes the brain a lot more energy to like process whether this person understands. Are they nodding? Do they look bored? Do I look bored? Because now you're looking at yourself too, right? Yeah. So it's like so much like in just you know one meeting. ใช่เหมือนกับเราต้องทำการแสดงตลอดเวลาอย่างที่บอกหรือแม้แต่บอกว่า yes good job good idea like we never do this in real life right like I know right I agree with you yes we go it's a lot of energy I know but we have to because well they're like so-called like Zoom etiquette right yes if we turn off our video it feels like maybe we're not even listening maybe we're you know not even right here we're just you know off doing other things or if we have no reaction at all sometimes the speakers like did you understand was there a internet connection problem or what happened right so there are things that you can do I guess like you can maybe instead of always being on maybe you can use some of the reactions I don't know like clap oh yeah well actually there's a lot of like gimmicks yeah do you use like filters or like the virtual background well I think I do to like liven things up I think sometimes we want to just liven some of our Zoom like fatigues up because we can't avoid it right so maybe we make things a little bit more fun like for example we would have I'll go to like maybe a background it can be like one day I'll pop in and be like hello everybody oh nice look where I now am you're outside yes by the beach by the beach right yeah these so are just cool. like really basic Zoom like what's it called Zoom backgrounds is it yeah the virtual background right or another one that people like to use is it this one like hello San Francisco
like Yeah, it, just to like change up the moods, right? yeah, change up the mood a bit. Sometimes you can even change up like the mood to the point of like adding more filters. I don't know if you've ever used them, but maybe to be timely, we can be like, Very timely. Yeah. yes, Uh, or like too cool right. for school. Cool bro cool yeah ตอนนี้ถ้าสมมติเกิดอยู่บน YouTube นะครับจะเห็นเราสองคนกำลังเล่นฟิลเตอร์กันอยู่ well not me because I don't know how basically but B is very very like talented on that part yeah Yeah. so the thing is it could be a very stressed out situation to have a Zoom meetings like back to back for like several sessions in the row or each day we have to know how to take care of ourselves อย่างบางครั้งเนี่ย audio only บ้างไหมไม่จำเป็นที่จะต้องแบบนั่งจ้องหน้ากันตลอดเวลาไหมหรือว่าอาจจะลองกำหนดเซสชันแต่ละเซสชันให้มันสั้นลงไหมนะครับแล้วก็ลองนัดกันเปลี่ยนที่บ้างไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็หวังว่าการ Zoom meeting ของคุณจะมีความเครียดน้อยลงนะครับแล้วก็เราเฝ้ารอวันที่เราจะกลับมาทำงานกันมาพบหน้าค่าตากัน just to meet in person and to collaborate and to like throw out ideas in person that's a lot more fun right Yes. I look forward to, being yeah back in the studio with you as well, PV. yeah Yeah. but meanwhile this is the best we can do we actually this is our second season already for English at Work podcast and if you want to join us you can do so by going on YouTube and search English at Work podcast or just find our YouTube channel which is a new channel it's called KND Studio KND Studio which is คำนี้ดีนั่นเองนะครับเราจะมีคอนเทนต์รายการทุกรายการที่เกี่ยวกับหรือว่าจัดเป็นภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นคำนี้ดีคำนี้ G English at work or we need to talk or a lot more we still got some more new show in the pipeline that we want to put out for you guys so if this is the thing for you like you want to be surrounded by like Thai people doing things in English or you want to be a part of our community which is the bilingual community we always enjoy using English either in our personal life or at work but if your case is more of the at work part you can join our show like weekly actually it's 2 times a week on Monday and on Friday เราจะอยู่เป็นเพื่อนคุณนะครับแม้แต่ว่าตอนนี้จะเป็นช่วงที่เราจะต้องทำงานจากที่บ้านเราก็ชวนคุณพูดคุยกันผ่านวิดีโอแล้วก็ผ่านซูมแบบนี้นะครับบี Do you have anything to add before we say goodbye and signing off for this episode be wary even when you're working from home. I guess sometimes it could be hard to balance between your mental health, your physical health, and work as well. So don't forget to pay attention to those things as well. Recognize when you're maybe Zoom fatigue. And if it's too much screen time for you, maybe you could also continue to listen to us in the podcast. Instead of watching the video as well. Right. Yeah, and I'm super excited for the next chapter of the English content that will be released in the newly branded KND Studios. So super excited for that. Congratulations, Phoebe, Nongji, and the team again. Yay. And yeah, looking forward to expanding the English language community here, guys. Mm-hmm. Hope to see you guys soon. Yay! Bye for this episode. Bye.